Hah? Saba' bukan tampian tu le. Saba' ada dusa kami. Sembarang, Bos. Iya, iya. Ada kita jaringan, guys, sih. Tali bisa diharapkan, ah. Ngelik-ngelik lu. Dia bang pagi dia apa tangan namanya Milo. Ya, terpaksa dia bang kita. Membeli dia lah. Lagi jaringan. Ya. Tabe', Pak Pendeta posisi di mana? Kamu te to ma'jama-jamahan, bai istirahat komi dolo. Ne komi ta massambayang napimpin Pak Pendeta. Nah, ki maling katena kadaki jaringan. Torro bangki madokko stena tae apa natiro tau. Jadi senare tu jaringan, guys. Kenapa kah jaringan seperti ini, pemirsa? Pengaruh apa itu? Kurang bersahabat jaringannya, Om Hos. Iyo, kurang bersahabat sekali jaringan, bah. Nasabangki ala maruk kendete. Menyuruh kita untuk berdiam diri saja di sini. Aduh. Paksa ma patanam bami kindete na la diapai. Coba kade tamali simalung-malung dolo. Coba spill-spill dulu. Di sekitaran dulu. Kasih nak ada jaringan. Nah. Ini temannya satu. Ada di sana. Bagaimana jaringan, pemirsa? Aman siapa rakate kindin di nate? Absen-absen nika dolo tu jaringan, guys, ya. Kayaknya jaringan tersangkut di pohon. Iyo kah? Waduh, ya pulo mo tu. Iya. Coba cek dulu bagaimana, mabela siara keste atau terkadang-kadang liu raka? Ini terkadang-kadang liu ya kita ke tempat tadi saja. Tapi enak mele-mele sia, bisa masih malung-malung. Bagus. Oh iyo kah? Ardi Botosakke. Bosku ini pemirsa, Ardi Botosakke. Tokeku itu. Bagus. Oh, terima kasih kalau bagus sih. Agak nge-lag tu jaringan. Nah, padahal bisa ki masih malong-malong te, guys, Pak. Halo, Pak. Iya, Bos. Hah? Kenapa, Bos Ganteng? Iya, supaya terkenal komi, Om. Jadi artis komi to ke lan bangkom kamera. Jadi artis mendadak. Mau komi jadi artis? Oh, sudah lewat. Oh. Ianamo te Pak Gurungku, pemirsa. Pak Guru gantengku dari kampung sebelah, entah selama-lama Natal, anu, tahun baru te bosku. Dengan info, Pak. Sehat-sehat komi raka? Baik. Mambata kumpale ini ko. Weh. Keras lu te Pak Guru. Mambata duka iya. Nde solami Ardi Beto Sakke. Pada ganteng komi te. Weh, keras. Ini selesai, Pak. Ada, deh, deh. Tarapa satu. Dipassambayangki dolo, Pak. Sambil, anu, kampai tu tedong rampo na, buarkan itu tedong le kampai. Takumande mo iya, tette misa belen 2, 1:30. Iyo. Tadi ada juga maki, guys, nah. Istirahat nasang komi dolo, Pak, ya, mo. Oke. Ardi. Ardi. Ndeko takumande mo komai. Weh. Katrina Parewang, host, adakah? Apa ada bosku dulu? Ada apa? Ada ballo di sini. Ballo dari Bulusu. Ballo asli ini. Mau ki makan dulu ini Katrina Parewang. Karena Katrina Parewang. Iya. Tatimaki kurre sumanga' tu pa'tudunna Puang. Tandikani bulan paraya, dipassakkena tu tumampa rara'ta. Payan lan te sangka'na kalambunan kulla', dio te alukna rampe matampu'. Natiromo matanta nasanga, inde mamasena Puang, unnolai anak to mate, sia kita mintu' sola nasang. Dennopa natorro pariwa, nesuk patarana lako to ma'rapu, apa marampa' ilan tondok. Ta massambayang. Lan te allo totemo, o Puang, kikurre sumanga' tu mamasemi sia pa'tunduammi, mipassakke, o Puang, inde anak nadadian, sisola to bangsuna kianakan, anna male ma'lemba kalando tumuntun tamman ri baroko dio lu lelean uran. Apa tontong ra'pak-ra'pakmi Puang ra'dan passakkemi ussaladanni inde anak nadadian sisola bangsuna kianakan. Kendekmi ia to dalangngan membua rangka'na menta'bi talu'du tu kutarunona situru' kaboro'mi. Anna sule ia to datama te tondok situang mintu' pa'kaboro' sia mamasemi, anna papayanni lako indo' ambe'na sia nene'na. Passakkekan sola nasang o Puang, den upa' nakipana'ta' melo, inde sitetena katorean ma'lalan ada' ma'rampun tedong. Kumua angki tontong bang misa' penaa, nenne'kanni umpasanga tinti tangnga'ki sola nasang. Anna tipana'ta' melo te mai sangka'na rampe matampu'. Anna rampan melo o Puang inde pa'palumpunan batang rara'. Passakkekan sola nasang o Puang la umpatarru'i te mai pengkarangan. Den upa' anna rampan melo. Kumua anna tume'pa situru' sukaran alukmi. Naporongko'i taummi, anak ampo to mate, kipomarampai sola nasang. Kurre sumanga' kande pa'kamaseammi, la tontong kipomatoto' la sipakatana, ra'dan kipomatoto' la tontong sibua-bua. Lan Puangki Puang Yesu kirampo massambayang tio. Amin. Kubawa tu Pak Kapolsek. Jom Balusu. Iyo. La kumande miki, Pak? Yo, la kumande miki, pemirsa. Tua kamararang amo te pamapai. Oh. Tangku bela laku itu ke tua kamararang. Ini salah semua salam sama Pak Kapolsek. Oke. Cere. Miru sia tu tuak pambuli. Tu kamararang te pabuli. Kamu papen miru duka sia. Ya, di lu si sini, bos. Sepada mono le. Maparrak. Maparrak kali ya. Tangki bela ke kami moto-moto. Yo, enak kami moto-moto nang tamu na anu to. Isto matua. Oh, napa, Pak? Tu dikampai na. Mangka disambayangi. Disambayang. Mai tu piring sia. Angka mana? Ende aku pemirsa teman dia. Iya, iya, padahal mimbe. Iya, iya. Iya, iya, makan sudah. Iya, Bos. La kumande miki, Mbe. Iyo, la kumande makan dolo, pemirsa. Iyo. Kami mau makan dulu. Baik, dan itu gelas itu, ya. Papa itu, Pak Pendeta, ya. Kalau itu, ya, kayak gelas. Bapak kami dolo yang taruh. Kan yang kita gelas dolo, Pak. Iya, iya, iya. Yo, PKK, baik itu gelas itu mati ya, bang, kami ki pakai mangiru. Kurang bersaba duka jaringan dia mile. Ya. Na gunung na lah. Iya, Pak. Pedalamanmu. Kurang-kurang mantap. Iya, iya, Om. Oke, kita kirim dolo, guys. Sengkem ki ambe inde sama ma HP pake. La kumande miki dolo. La kumande miki. Iyo. Na foto ki dolo.